Chini Dumasora ni ko Durga mwtai, Durga puja ni pandal, yellow colour hai. Obono thaichung khe kham tamwi tongma chaphuru khe video khaijak liya. Tabuk khe station o thangwi tongo. Hey, tamo bo? Abo khna chokro sano ta karna na. Train station o sopaijak, borok kwbangma sida mano maya siya, tini khe para thangsinai, kwbangma borok comment khaio je para thangya thangya hinai, tini khe thangsinai, borok se teibo ani sai bisi ani para khatangjago, tini khe sure no ang phunuksinai ani para. Tongo, ani dolo bo kwbangma jotono, jotono jar jar para thanai, obo thanai bini para, Ambasa o bo ongkhornai, tei masa tongo Jirania ongkhornai. Ang logi tubui phaio jobordosti. Jobordosti, bono talang tang. Bo eno thangya do, agi abo tongo karan bo, olo abo sai khna rwnai, hwnkhe tabuk khe station o ani logi ni, ang ani bwsa aswkno. Borok kwbangma. Ih, ko. O bwrwi kintu thana muchungjakya. Hapan bono talang tang. বাদাম আছে, তেল বাদাম আছে, কাজু বাদাম আছে, প্যাকেট আছে। 10 টাকা। জিনিস ভালো হইব, খাওয়ার পরে যেমন তোমার মনে হয়। বাদাম আছে আপনার 40 টাকা। হ্যাঁ। He? Ang phone khai hor nono koita phainai? Londu je phai. Oh, phaidi, engine tuni phaidi. Chikon chikon tukra tukra. Kaisa jaga tai. Nana tai. Papa, hai khai gari. Engine. Ei bed cover lagmani. Bed cover. O ma, bag oro to bai. O bag o manwi kom belai heleng se. Aboni bagwi pai to. Haino. Bono omtwi jan pai manwi kaisa. Tei manwi khe, o school ni khe sela jago, sidra jago. Ani gwdana jora wngkha khe agoi wngkha pharkhung jora. Tei se tei khali bosor khe ano. Buma chikon ba. Mura se mar kheno chugo sini obo, aboni bagwi gari habya, hwnkhe habo, hapkhe to, hwnkhe top sitok liya ta, himwi kaisinai nogo. Iko sinthai plok, bwthai se tongo kwbangma, chanai se kwrwi, obo kwtwi se. Ih, aro khe nana tongo. O khumala ani banta ta sala. E, odik, ako khumala ani banta ta sade. Nari hengra bubar kwbangma. O buphang le. Obosta hamthai aswngwi tongkha bwle juno uri sabai man. Chwng cherai phuru ni simi nwng tamo? Chwng sing koko. Phaimani ya, khumala mankha. Ani mwnai hengra bubar subui tongkha ba. Hapai khe nogo tao rest rok khlai khe nako, ri rok khugo nako. Ang pore joto bai malai nai phunuknai. Khao. O bwsa koita la, jono bwsa? Bwsa duita. O duita black kaisa. Ai papa warano buma abo. Malung bisna ma kaphai tong la ne. Hai da bwsa motok gano ang di bikhungo. Ba bayang khai ta si asai dra. Twi tukujak ya kho. Lengmani mai se paikha, phaiphuru mai se phaiya tre, wngkho phung aisiri siri bole. Chwng tini 7:13 o, 7:13 ta 12 train phaimani. Gabon bagwi dotino ongkhorkha, hwnkhe ang khe to mai chai phailiya, hwnkhe ani bwsa kisa chakha tei ani logi ni khe chai phaikha. Aboni bagwi ang khe phaikhe chakha, mai chai pai. Ang khe twi se tukujak kho, 12ta wngwi tongkha, test tongkha wngkhonai. Hwnkhe try khainai o vlog tini no saruk mana twi hai khe bo khwna phainai. Tabuk ang ani para phaijak jotono no malai rinai. Ang tongo masa bwsa baja abono mang bread charu. Wngkha baba ta charu sine bo chanai khe hain chanai olo warjak ne. Olo ami war khang khe phaikhe tori. Man bahai wngkha. Biko boro amani tok kwbangma, amani tok bwswk tongna, kwbangma tongna. Oh, iko. Amani tok kwbangma. Tang khlaina na, papa. Tok kwbangma. Ba, tokla bo tongna ma? Tokla kwrwi da? O masa da, obo thai na? Obo bai, o, obo. Tok kwbangma desi. Obo chanai obo da. Khwna kha ama tokla thana. Bun tok kwbangma. Omo tokma swng laha ma. O, belai bangkha. Bun tok kwbangma bo. Na ama nwng omo hai khe waisa wngkho ya da? Tok sokomno pai rwi bai khe bo waisa bini tok kwbangma wngo hwnwi khe kaisa tok rok se bo. Mane aswk kwbangma wngkha hai khe hwnkhe chikon chikon, mane chikon chikon hwnwi khe bo wngkhe pai bai kha. Aboni pore khe se kha na ma. Aboni pore khe bo chikon chikon wngkhojakha, ta khe chikon chikon aphuru khe torya manjakha. Ta khe bo aswk khe tok erjago hwnkhe kun jaga thangmaya do. Hwnkhe thangmaya hwnkhe tamo joljago hwnkhe babu bo ongkhor khe borok khoroknwi nogo tongnai tei kebo kwrwi. Ani mwnai tongo, bo kaijak kha hwnkhe ba bo khe tamo bo ongkhor kha hwnkhe babu tokma so bo hwnkhe babu khe office rogo thang hwnkhe bo phaite phaite sal thango hwnkhe bo aboni bagwi bo kun jaga ma beraiya. Aboni bagwi bo joljago hwnkhe aboni pore khe bini tok torya khai thangma khe chikon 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 jat ta. Ang pore khe abo kwrwi kha ta khe tei kotor kotor wngjago kha bini tok. Ami mang nai tongo. A bread painai khe ama bo bread cherum cherum swngna laha. Hwnkhe bo kun chai mano? Bo bo bread norom jat se chai mano, twiyo chomwi se ma chari namno. Aja. Ta khaidi baba. O, twi se thwngwi tong mle ambo. Twi ta thwngdi. Baba, tongthogwi mangala. Ni mamai chunung tang khe tong nai tha. Ni nan chikon soro. O, amani kolpho kwbangma ii ko. Ni na, ni na, nani. Kokya kwbangma. O, ii abo bwsa tong. Kumun khe kwrwi bwla ha ma kaisa phano. O, jamra. Ii ko. Kormo kormo bwthai nuk tongmani obo jamra. Tongo sino jamra buphang kwbangma. Gamsi wngkha khe iko bai hubre rwkha ta. Tamo bai hubre kaka? Ing belai, ing belai. Tei chuku gara nai. Tuku di. Babulo. Kaka chikon. Ulo phunukgani, tabuk phunukya. Chini ro mwkhwi kwbangma tongo. Agi chwng o buphang kalai suko. Tola khe rubber pherao. Agi o tola o chini wngkha tongmani latrine nok, tabuk khe ayang sita langkha, tei kisa hachalo nuhya. Hwnkhe agi khe o tola tongmani, o pura thentwrwi tola. Ai thentwrwi chanda baba phai. Abo twi rok tukugunai, tini jora tei aswkno vlog, next vlog o norokno jotono tei malai, ani nokni borok rok malai rwano tabuk khe ang bo phaitoro lengwi tongkha hwnkhe. Ani logi ni khe to twi twi tukui se thuka re, doti bachai phaimani bwla, aboni bagwi hinkhe ang bo tao twi rok tukui kisa fresh wngkha nako. Chini rubber bagan nok gana no agi oro pura muya mang, hinkhe jephuru wngkha muya borwi thangbaikha, borwi bwthai thangya suru wngkha, aphuru khe jotono tanwi pairi baikha, aboni pore khe rubber.